Welcome and welcome back to another video, family members khan. Hope kuri ase sob manu bi bhal ase koi kena. To aji laga din te bi Jisu Krista laga morom aro apni laga support para dusra video update te ahi ase koina khushi laga salam sob ke bi janai dia ase. To aji laga din te ekdam ekta apni khan karne khushi kotha ekta ase aro ekta apni khan karne bi bhal kotha ase koi kena etu bi apni khan ke koi dia ase. Moi aji laga din te to hole to ekta phone showroom te ahi kena ase aro etu phone to hole to alag alag phone bishi ase, reasonable price te. Students khan aro any manu bi any phone to lobole paribo, mane ekdam price to low price te ase na. To karne moi phone laga dam khan aro etu khan to hole to ami iman najane, etu karne moi ami khan Naga Moto Vlog moi janai kena ase, tai koa time te ami apni khan ke capture kurina dikhai dibo. To moi phone laga etia short video ekta apni khan ke dikhai dibo, to apni khan sai lobi aro etu price khan aro model khan ki ki kina ase etu khan sob bi Naga Moto Vlog para koi dibo. To apni khan etu te sai lobi aro jodi apni khan interest thakishe koile to moi description te takhan laga contact khan aro takhan laga link khan rakhi dibo, apni khan jai kena etu te bi check out kuri dibo pare koina etu bi koi di ase apni khan. Aro etu location to hole to Power House le, Power House Colony te ase. To apni khan ahi kena bi Power House Colony Burma Camp te ase. To apni khan ahi kena check out kuri dibo pare, kuribo pare koina etu bi koi di ase. To ahibi, phone to ekdam reasonable aro phone khan to bapare iman bhal bhal phone thaki ase. Ami bi sai kena bishi khushi pai ase. To hope kuri ase apni khan bi video te khushi pai kena ahi kena lobo koi kena. To ahibi, jai kena sabo. MateBook ase, MateBook Pro, aro 8 GB 256, aro condition to apni khan dekhi ase, ekdam fresh ase. To etu la asking price to 30,000, hoile bi negotiable ase de. To ekdam sabi na. Aro main to etu student khan karne, ajikali exam kiba hoi kena ase na, to student khan offer ase etu to, etu karne apni khan bishi late hoile to napabo de. Etu karne jaldi ahi kena kiba kuribo etu side te rakhibo. Acha, aro ekta etu ase, etu tu MacBook Air Retina. To apni khan bi jani thakibo Retina ki ase koile to Retina display na. To 8 GB 256, price to 35 ase etu. Etu 30, hoile bi special etu student khan karne ase, to student khan to ahibi, price to yate ase, hoile bi apni khan karne to discount ase. To jaldi ahi kena kiba kuribi, nohole to stock khotom hoi jale nohobo. Kile jaga nai na yate, etu karne etu yate rakhibo. Aro moi khan etia to yate para start kuribo Android para na. To etu Redmi 9 Pro Max, Redmi Note 9 Pro Max, 6, 64 GB, price to 10,000. Etu negotiable ase de. Etu Motorola One Fusion, Fusion Plus, 6 128, 9,000. Hoile bi negotiable. Ek, sob ta jaga te enika nokoile bi negotiable ase, etu apni khan buji lobi. Etu LG ase, GB X, etu charbi, ki ase na, 6 128, 14,000, hoile bi negotiable ase. Hoile bi phone condition to bishi solid ase. Acha, sob original display khan ase de, ekta bi replace laga nai yate. Etu Redmi Mi 10T 6 128 GB 15,000, etu bi negotiable ase. Condition khan to apni khan nijor ahi kena check out kuru. Moi dialogue mat thakile bi nohobo na. Oppo Reno 3 Pro 4G 8 128, 14,500. Aro etu iQOO 7, iQOO na ki koi? Moi khan sema kotha te iQOO to Naga dia ase dia Naga ta na. To etu iQOO 7, 8 256, 20,000, hoile bi negotiable ase. Aro etu to nakobi we. Asus ROG 5S 8 128 GB, price to 27,000. Etu design ase na, etu andaz para nohoi de, etu jole, apni khan game khela time te. Mainly etu to gaming phone he ase. To price to 27,000, hoile bi negotiable ase. Apni khan bi jani ase, etu notun ke price kiman ase. Aro etu Samsung Galaxy S21 Ultra 100X zoom laga ase ki etu. 12 GB 256, 42,000, hoile bi negotiable. iPhone to olop jara thakibo. Aro etu Poco X3 Pro 6 128 GB, 10,000. Etu aro etu same ase. Poco X3 Pro, price to 10,000. Aro Redmi Note 6 Pro 64, 6 64, 7,000. Etu Samsung J2, 2 GB 8, 3500. Etu charta ase. Charta bi sob same ase. Pasta, pasta. Etu bi same ase. Samsung J2 na. Etu bi Samsung ase. Etu bi same ase naki? Oh, etu bi same. Aru olop yate chabo. Etu Redmi Note 7 Pro, 6 128, 9000. Etu aru etu, etu bishi ase. Hoile bi etu tai khan tu sob same ase. 6 128, 9000 de. Aru etu part tu Redmi Note 7 Pro, 6 128, etu bi same hi ase. Redmi Note 6 Pro, 4 64, 6500. Aro etu bi 6 Pro hi ase, Note 6 Pro na, 6 64, 7000. Hoile bi sob te negotiable ase. Aro one, two, three, four, charta. Redmi Note 8 Pro, charta piece ase de, to 6 128, 9000, hoile bi negotiable. Aro etu Motorola, to G9 ase na ki ase? G9 na? Acha, Motorola G9, 4 64, 6500. Condition tu ekdum tip top. Samsung Note 10 Lite, 8 GB 128, 15,000. Etu tu cover bi di kena ase. To etu bi negotiable ase. Aro Android tu last piece ne, Vivo 51, Vivo 51, 4 128, 7500. Bishi sundor ase etu colour. Etu tu iPhone te ahibo. To etu para start kuribo. Etu iPhone 12 Pro Max 128 GB, battery health 87%. Aro asking, etu tu asking nohoi de, etu tu fix ase iPhone te tu. Android khan te tu negotiable ase, hoile bi iPhone te tu etu fix ase. To 52,000. Hoile bi condition tu kobole nai de. Battery percent tu sob te apuni khan ke dekhabo naparibo, hoile bi kunba kunba to hoibo de. To iPhone 12 Pro Max tu duita ase, same ase price na. Aro ekdum original display, original battery, etu banai kena enika laga nohoi. Apuni khan ke moi hoda koi thake. Aru bi complain tu ahibole ase kunba manu tu na. To etu tai khan check out nokori kena complain kore, hoile bi loa manu khan tu iman bhal para use kuri ase. To eku complain nathakibo, etu karne chinta nokoribi. Aru etu iPhone 12 Pro ase de, 512 GB, 86% battery, 51,000. Ekdum ekta scratch bi nai. Ekdum notun nishina ase. Aru etu iPhone 11 Pro Max 256 GB, price 38,000. Etu karne bishi khushi paisu. Aru etu iPhone 11 Pro 512 GB, battery health 92%, 38,000. iPhone 11 Pro 64, battery health 98, price 32,000. Etu iPhone 11 128, battery 84%, price tu 28,000. To etu ekta, duita, tinta, charta, sob eke ase, 28,000. Battery health tu kunba te tu etu para bi bishi thakibo pare, hoile bi sob tu on kori kena bi time lagibo na etu karne. To etu iPhone 11 ase charta. Etu bi iPhone 11 ase, hoile bi etu 64 GB la ase na. Etu tu 26,000, battery health 88. Aru etia tu etu phone ahi jabo. iPhone XR, 128 GB, battery 84, price 19,000. iPhone XR 64 GB, 18,000, battery 82. Ei condition tu osor para nedekha le bi ekdum tip top ase, etu karne moi camera close up bi nokore na. Acha, etu tu same ase. iPhone XR 64 GB, 18,000. Duita bi same ase. Chama hai kuna, kun haba mo we. 7 Plus. iPhone 7 Plus. 32 GB. Sorry, Changi. Zama. Acha, etu iPhone 7 Plus, one, two, three, 32 GB, aro price tu 12,000. Tinta bi ase de, one, two, three na. Etu Etu iPhone SE 2020, 64 GB, 14,000. Etu duita same ase. iPhone 8, 64 GB, 12,000. iPhone 7, 32 GB, 8,500. Etu sob eke ase de. Etu iPhone 7, 32, 8,500, iman part te na. Aru etu iPhone 7, 128, 9,500, 128 GB laga. To price tu 9,500. Etu iPhone XR 64 GB, 84%, 16,500. Aru etu baby iPhone. Aru etu iPhone XR 64 GB, 84%, etu tu 16,500. Etu display tu original ase de, eneka he ase. Hoile bi upor te olop crack hoi kena ase. Etu back side panel te na. Etu karne etu discount pai ase apni khan ke. Aru etu iPhone SE first generation, 32 GB, 6,500. To, imane ase, one chana display, battery, nohole bi etu khan sob original ase. Etu ekta bi replace kura la nohoi. By chance kunba ekta duita tu back panel replace kuri kena thakibo. Hoile bi etu apni khan lobole aha time te malik para etu tu replace kuri kena ase. Etu karne chinta nokoribi. Aru etu MacBook khan laga bi apni khan dekhishe. To joldi ahi kena loi lobi, nohole tu aji kali tu season ase, student khan. To apni khan karne tu eni bi discount dibo koi ase malik para. Etu karne aji laga video tu yate para end kuribo. Morom para like, share aru subscribe kuri dibi aru moi la next video tu log kuribo. Bye bye. So family members, viewers khan, apni khan dikhi loishe etia phone laga dam khan. To ya moi dam khan to hoile to iman apni khan ke kobole para nai, kile ami phone la to iman knowledge nai. Chola ase, chola ase, nakai ase. Etu karne Amu Naga Moto Vlog para iman bhal para apni khan ke koi dishe, the price aro tai laga model khan bi koi dishe. Aro MacBook khan apni khan lagi ase koile tu apni khan, mane tai khan 16,000 range te para start up kuri kena jai ase. To apni khan etu laga order bi dibo pare malik khan ke. So tai khan ani dibo apni khan karne. Aro ekdam bhal sosta dam di ase. Aro yate tai khan khali phone bika hi nohoi kena phone laga servicing bi kure, mane phone bi repair kuri diye. To ahibi, moi repairing kina kuri ase etu bi apni khan ke dikhai dibo, apni khan sai lobi na. To etia etu ase, repairing room ase tai khan laga. To tai khan laga mane engineer to etu ase. Ekdam enaka banai ase. So apni khan phone khan banabo, nohole bi phone khan enaka servicing dibo koishe koile bi apni khan mon chinta kuribole eku kam nai. Apni khan phone to ahi kena yate kinibo, na aru na apni khan kiba kibi problem hoishe koile bi ahi kena aro yate servicing dibo pare, banabole pare koina etu bi apni khan ke ekta khushi kotha koi di ase. To apni khan ekbar sai lobi phone laga, aro bi ekbar review sai lobi. Ekdam bhal bhal phone hi ase. Android phone aro iPhone khan iman bhal bhal thaki ase. Ajikali chokra chokri khan to eni bi iPhone di crazy ase. To iPhone khan to iman bhal dam di ase. Apni khan etia noloishe koile to hoishe khatam, stock khatam hobo pichete apni khan sob pani giribo de. To before stock to clear nohoa agete apni khan ahina ekbar check out kuri lobi. So, ahibi. Members, viewers khan, etia ami khan video tu yate para end kuri lobo. Next video update te log kuribo. Till then, take care and bye.